Нимӗҫсем тунӑ кӗпер, шыв сикки, Ильин тӑвӗ ҫак вырӑнсене республикӑра пурӑнакансем пӗлсех те каймаҫҫӗ. Эпӗ кунта пулнӑ пултарулӑх ӗҫӗсен конкурсне шӑпах ҫакнашкал интереслӗ объектсене тупса палӑртас тӗллевпе Ростелеком пӗрлешӳ пуҫарӑвӗ йӗркеленӗ. Пӗрремӗш вырӑна кам тухнӑ? Тӗплӗнрех ун пирки пирӗн тепӗр пирӗн кӑларӑм хыҫӗнче эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп, тепрелле пуличчен. Ростелеком пӗрлешӳ йӗркеленӗ «Эпӗ кунта пулнӑ пултарулӑх ӗҫӗсен конкурсӗ июлӗн 22-мӗшӗнче пуҫланса сентябрӗн 30-мӗшӗччен пынӑ. Унта республикӑра пурӑнакан чылай ҫын хутшӑннӑ. Конкурс комиссийӗ Канаш, Етӗрне, Улатӑр, Хӗрлӗ Чутай, Куславкка районӗсенчен, тӗп хулапа Ҫӗнӗ Шупашкартан анлӑ палӑрман хӑйне евӗрлӗ вырӑнсем ҫинчен ҫырса кӑтартнӑ материалсене тата фотоӗҫсене пурӗ 15 ҫынран 18 ӗҫ йышӑннӑ. Чи кӗҫӗнни Анна Пуганина пулнӑ, вӑл 11 ҫулта. Чи асли вара Алтӑххӑрти Лев Васильев. Конкурсӑн тӗп тӗллевӗ – регионшӑн интереслӗ пулма пултаракан сахал пӗлекен объектсене тӗпчесси, туризмпа кану валли ҫӗнӗ вырӑнсем шырасси. Ӗҫсене сумлӑ жюри членӗсем пӑхса тухнӑ. Вӗсен йышӗнче Ростелеком пӗрлешӗвӗн Чӑваш Енри филиалӗн директорӗ Сергей Иванов, информаци политикипе массӑллӑ коммуникацисен министрӗн ҫумӗ Алексей Новиков, журналистсен союзӗн председателӗ Валерий Комиссаров, ҫавӑн пекех физкультурӑпа спорт тата туризм министрӗн ҫумӗ Алексей Яковлев. Светлана Кузнецовӑн нимӗҫсем тунӑ кӗпер пирки ҫырнӑ пултарулӑх ӗҫӗ чи пысӑк балл пухнӑ. Вӑл каланӑ тӑрӑх, кӗпер Канаш районӗнче вырнаҫнӑ. Рим архитектурипе тунӑскер культурӑпа искусствӑн хӑйне евӗр палӑкӗ шутланать. Пӗрисем ӑна 1913-17-мӗш ҫулсенче, теприсем Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче тунӑ тесе шутлаҫҫӗ. Кӗпере экстремаллӑ спорта, роуп-джампинга кӑмӑллакансем иленнӗ. Вӗсем сикме ятарласа Шупашкартан килеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех жюри членӗсем тата тӑватӑ ӗҫе пысӑк хак панӑ. Вӗсен шутӗнче Алексей Донскойӑн Чӑваш Енри кӗмӗл каскад шыв сикки, Альбина Замуткинӑн Ильин тӑвӗ чи илемлӗ те сӑваплӑ вырӑн, Лев Васильевӑн Шанӑҫ утравӗ тата Алексей Заболотновӑн Промышленноҫ зони илемлӗ пулма пултараять-и ӗҫӗсем. Ҫӗнтерӳҫӗсене дипломсем тата хаклӑ парнесем парса чысланӑ. Кӑмӑл тӑвакансем конкурса хутшӑннӑ ҫынсен ӗҫӗсемпе Ростелеком пӗрлешӗвӗн 3W пӑнчӑ Евенс пӑнчӑ Волга пӑнчӑ РТ пӑнчӑ ру сайтӗнче паллашма пултараҫҫӗ. Олеся Русакова, Ольга Григорьева, Евгений Анисимов, Республика.